Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a preparar un postre que es una auténtica maravilla, súper rápido, súper fácil y que solo necesita 3 ingredientes que seguro tienes en casa. ¿Listos para hacer un plátano caliente con chocolate al microondas? Vamos a ello. Lo primero que necesitas, obviamente, es un plátano. Intenta que esté maduro, de esos que ya tienen algunas pequitas negras en la piel, porque son mucho más dulces y su sabor es más intenso. También vamos a usar tu chocolate favorito. Puede ser chocolate con leche, chocolate negro o incluso blanco, si te apetece. Y por último, un poquito de canela en polvo para darle ese toque especial. Si quieres, también puedes añadir nueces, almendras o cualquier fruto seco que te guste para darle una textura crujiente. Ahora la preparación es tan sencilla que te va a sorprender. Pela el plátano y colócalo en un plato que sea apto para microondas. Con un cuchillo, hazle un corte a lo largo, de punta a punta, pero con cuidado de no llegar a cortarlo del todo. La idea es crear una especie de canoa para rellenarla. Una vez hecho el corte, abre un poco el plátano y espolvorea generosamente la canela en polvo por encima. Ahora viene la mejor parte, el chocolate. Coge unas onzas de tu chocolate y pártelas en trocitos pequeños. Rellena el corte del plátano con todos los trocitos de chocolate que puedas. No te cortes, que quede bien relleno. Si has decidido añadir frutos secos, este es el momento de esparcirlos por encima. Ya casi hemos terminado. Mete el plato en el microondas y prográmalo a máxima potencia durante aproximadamente 1 minuto y medio o 2 minutos. El tiempo exacto puede variar un poco según la potencia de tu microondas y lo maduro que esté el plátano. Sabrás que está listo cuando el plátano esté blandito y el chocolate se haya derretido por completo, creando una salsa deliciosa. Sácalo con cuidado del microondas porque el plato estará caliente. Y ya está, listo para disfrutar. Puedes comerlo directamente del plato con una cuchara. La combinación del plátano caliente y dulce con el chocolate derretido es simplemente espectacular. Es el postre perfecto para un antojo rápido, para una tarde de peli o cuando simplemente te apetece algo dulce y reconfortante. Espero que te animes a probar esta receta tan fácil y deliciosa. Si te ha gustado el vídeo, no olvides darle a like, suscribirte al canal y activar la campanita para no perderte ninguna de mis recetas. Nos vemos en el próximo vídeo. Gracias por verme.